Mo madam inn frir pwason, donn mwa. Sa se pwason tazar avek so latet tou ansam. E dir mwa fer sa vinn enn bon bouyon. Bon, mo pou servi zis pomdamour ek safran. Gete kouma nou aranz li la. Pran zot sis pomdamour avek zot enn gro bout safran, kraze. Zot pou gagn lasos koumsa. Dan zot karay pe dan delwil, pran zot lasos, zot met ladan. Gete la, nou pa pou met delo, nanye la. Nou pou les li rousi 5 minit. Pran enn sousou, enn pomdeter, koup li an kib piti. Sa se mo pomdeter an kib ek mo sousou an kib. Get mo pomdamour ek mo safran, kouma inn bien rousi pandan 5 minit. Aster nou met delo. Met lamwatie karay delo. La, zot met zot disel, enn de ti pinse disel ase la, otan ase. La, zot met zot pomdeter an kib ek zot sousou an kib. Kouma li inn bouyi 5 minit, aster zot met zot pwason frir ladan. E enn par enn koul dan zot bouyon. La, nou pou les li bouyi enn 10 minit ankor. Ok, kouver li. Apre 15 minit de kwison o peti fe, nou chek li enn kou. Get sa, mo kari kouma inn vinn sanz kouler. Ler zot trouv li vinn blan dan sa stil la, savedir pwason la inn fini larg tou so protein. Get la. Wi. Aster, seki zot fer, zot dernie step, se zot met enn tipe koto ladan, kotomili, swa si zot ena diten. Tengn nou gaz, nou les nou kari repoze. Nou ava goute dan enn ti moman. Kari lamari topo, zot trouve mo'nn servi zis de zafer, pomdamour ek safran ver. Safran ver gard to lapo glase, bann zenn. Ek mo pa'nn met lay, zinzam, lezot zepis, mo pa anvi fer li vinn amalgam. Les safran ver ek pomdamour larg so matier premier, ki pwason zwe ar li, fer sa pwason la so gou vinn 80%, lerla lot 20% li sa de zepis la. Samem tou mo'nn servi kom mo kari pwason. Mo met enn de legim ladan. Ler manze gagn enpe fib, zanfan osi, li pou kontan manze, parski bann legim la pou gagn gou pwason, zot pou manze. Zenes, premie 5 an, ler to fek vinn papa, lamem ki to koup vinn plis vilnerab, savedir li vinn plis feb, parski zot letan al ar zanfan, ar kwi manze. Sa kari la, si to fini frir to pwason lavey, gramatin to nek ena pou kwi li, li pou pran twa 20 a 25 minit pou kari fini kwi. Lerla to gagn letan pou pas letan ar to zanfan. Alor, premie 5 an, lamem boug kamarad fini kase, ler zot gagn zanfan, swa zot fini koumans pena letan pou sakenn, zot pe gard enn lezot dimoun deor, swa zot pe koumans pa kontan sakenn. Kouma zot pou evit sa? Se save time dan lakwizinn, fer bann kari sinp, bann dine sinp, depans plis letan ar zot koup, savedir zot garson, swa zot zanfan, swa to madam, swa to 35, to pou trouve, to pou ena letan. Me si to pa reysi aranz tomem, ki toulezour to fer enpe kiksoz dan lakaz pou rod letan, letan la, li pa pou rod twa, se twa ki bizin rod letan. Ale bann zenn, mwa se Misi Danis Legrand Group, mo retrouv zot dan mo lot video, bye bye e ciao, mo retrouv zot dan mo lot reset.